mon ami, ma plus belle amitié. Mon ami, ma plus belle amitié, ma meilleure. Les morts sont morts, douce leur soit l'éternité. Laisse-moi te le dire en toute vérité. Tu vins au temps marqué, tu parus à ton heure. Tu parus sur ma vie, tu vins dans mon cœur, au jour climatérique où, noir vaisseau qui sombre, j'allais noyer ma chair sous la débauche sombre. Ma chair dolente, et mon esprit jadis vainqueur. Et mon âme naguère et jadis toute blanche. Mais tu vins, tu parus, tu vins comme un voleur, tel Christ viendra. Voleur qui m'a pris mon malheur, tu parus sur ma mère, non pas comme une planche. De salut, mais le salut même. Ta vertu première, la gaieté, c'est elle-même, franche comme l'or, comme un bel oiseau sur une branche, qui s'envole dans un brillant sur les tutus. Emportant sur son aile électrique les ires, les affres, les tentations encore. Ton bon sens, tel après du fifre, c'est du corps, vient paisiblement mettre fin au délire. N'étant point, au canon, le prud'homisme affreux, mais l'équilibre, mais la vision d'artiste, sûr et sincère et qui persiste, et qui résiste à l'argumentateur plat comme un songe creux. Et ta bonté, conforme à ta jeunesse, est verte, mais elle va mûrir délicieusement. Elle met dans tout moi le renouveau charmant d'une sève éveillée et d'une âme entr'ouverte. Elle étend sous mes pieds un gazon souple et frais, où ces marcheurs saignants reprennent du courage, caressés par des fleurs au gai parfum sauvage, lavés de la rosée, s'attardant exprès. Elle met sur ma tête, aux tempêtes calmées, le ciel profond éclaire où passe le vent pur et vif, éparpillant les notes dans l'azur, d'oiseaux volants et s'éveillant sous les ramées. Elle verse à mes yeux qui ne pleureront plus, un paisible sommeil dans la nuit transparente, que de rêves légers bénissent, tourpérantes, de souvenirs et d'espoir évolus. Avec des tours naïfs et des besoins d'enfance, elle veut être fière et rêve de pouvoir, être rude, petit sans pouvoir que vouloir, tant le bon mouvement sur l'autre prend d'avance. J'use d'elle et parfois d'elle j'abuserai, par égoïsme, un pieux bien surrogatoire, tort d'ailleurs pardonnable en toute humaine histoire, mais non dans celle-ci de crainte, des regrets. De mon côté, c'est vrai qu'à travers mes caprices, mes nerfs et tout le train de mon tempérament, je t'estime et je t'estime aussi fidèlement, trouvant dans ces devoirs mes plus chères délices. Déployant tout le peu que j'ai de paternel, plus encore que de fraternel, malgré l'extrême fraternité, tu sais, qu'est notre amitié même, exultant sur ce presque amour, presque charnel à force de sollicitude, paternel vraiment et maternel aussi, presque un amour à cause, au toit de l'insouci, et vivre sinon pour cette sollicitude. Vaste, impétueux donc, et de prime saut, mais non sans prudence en raison de l'expérience, très douloureuse qui m'a pris toute nuance, du jour lointain, quand la première fois j'aimais. Ce presque amour est saint, il bénit d'innocence mon reste d'une vie en somme tout au mal, et c'est comme les eaux d'un torrent baptismal sur des péchés qu'en vain l'enfer déçu recense. Aussi, précieux toi, plus cher que tous les mois que je fuis serai s'il doit durer ma vie. Soyons tout l'un pour l'autre en dépit de l'envie. Soyons tout l'un à l'autre en toute bonne foi. Allons, d'un bel élan qui demeure exemplaire, et fasse autour du monde en l'étonne et chastement. Réjouissons les cieux d'un spectacle charmant, et du siècle et du sort défions la colère. Nous avons le bonheur ainsi qu'il est permis. Toi de qui la pensée est toute dans la mienne. Il n'est, dans la légende actuelle et l'ancienne, rien de plus noble et de plus beau que deux amis. Déployant à l'envie les splendeurs de leur âme, le sacrifice et l'indulgence jusqu'au sang, la charité qui porte un monde dans son flanc, et toutes les pudeurs comme de douces flammes. Soyons tout l'un à l'autre enfin,
et l'un pour l'autre, en dépit des jaloux et de nos vains soupçons. À nous, et cette fois pour de bon renonçons, où vit le respect humain, où la foule se vautre. Afin qu'enfin ce Jésus-Christ qui nous créa nous fasse grâce et fasse grâce au monde immonde, autour de nous à l'origny, paix sans seconde, définitivement et dicte Alléluia. Qu'ils entrent dans ma joie et goûtent mes louanges, car ils ont accompli leur tâche comme dû. Et leur cri d'espérance, il me fut entendu. Et voilà pourquoi les anges et les archanges s'écarteront de devant moi pour avoir admis, purifié de tout péché inévitable et des traverses quelquefois épouvantables, ce couple infiniment bénissable d'amis.